Baby, wendo witũ nĩ mweũ, ĩndĩ ngone yakwa vena thĩna. Aya. Wendo witũ nĩ mweũ, ĩndĩ ngone yakwa nĩ mũyo. Yes. Yes, Sheila Mwito Avaite. Money talks, eh? Siti mbesa inenete. Waiwa mũndũũme ĩvindanĩ ũkũlya mũndũ, "Baby, unataka nini?" Ũmwĩw'aa vo we. Ĩvindanĩ yĩ? Wĩmwĩw'a vo ĩvindanĩ yĩ? Baby, unataka nini? Weta wendi waku. Ti wakeni wangu wa Maria romantic mwana. Ambaiwa. Na especially. Ambaiwa. Amke. We? Teko ndũngĩ. Ndũngĩ. Mumo wakwa na ĩsĩbaite. Eya no apanthe. Akamanthĩwa mũue. Aketha na ndeve syana. Ilĩ. Yes. Ah, we, Maggie. Wonata. Ona kau nĩ ngũiye. Nĩna kĩndũ nesa. Ai, kĩtamantha. Nũkũiye, na ndũna kĩndũ nesa. Ndũkakime. Nĩkũkima tu. Nĩsĩ. Ikĩtamantha. Sana kĩla kĩkũsie yu tũthaĩ na ndeve yake nĩ kya, eka yu mbesa yu. Kĩla kyũsie oyu. Ndwĩ mũkũũ, by the way. Yeah. Kani confirm kau ndwĩ mũkũũ. Kĩla kĩnzie nĩ kĩveti. Kĩthĩtĩkĩla. Kĩthĩtĩkĩla. Ehe. Ũsu aile taku. Please, please. Nĩw'a vau inena ũkamba makachionea. Ĩĩ, kĩla ngosie nĩ kyaũ? Ũyete ũngĩ? Ĩĩ. Okay. Nĩ kyaũ ngosie? Ũyete ũngĩ? Ĩĩ. Ndiye ndose ndio wĩna ka company. My friend, nyene viata ĩtũmĩe. Anyway, okay. Hala makũlasya andũ maendie kũsano, wenda kyaũ? Weta wenda kĩ? Maendie kũ? Maybe ĩvinda ya kĩthata. Yani, Ken akũlĩtye nesa Sheila. Weta nesa wenda kyaũ? Nĩsĩ mũndũ ũmalĩtĩtye, papa yu ndũteka. Nwathee nthĩ piũ. Kwanza vamwe wambĩie mwana wa kambo ya ndeke. Ĩĩ. Imagine. Keka ka, na nĩsĩ ũkũndavya ũvoo wa ndeke yu. Ka nĩtaweta onea. Papa ũmwe waithie, nĩ nake. Ehe. Ndũkanatothi. Wa, nĩ nake. Ehe. She's a friend of mine. Inamũtwaa kwa crash. Ehe. Wa logbook tino. Nĩ ũtavisye? No, anavisye kasori kau. Logbook tino. Etha ndũ ũkite. Na mbungoti. Etha ndũ ichao. Ketha wa wanga. Ngalĩ sio yaku. Ngalĩ yao. Ngalĩ yao hivi. Hivyo tu. Hiyo no, hii kweli unaweka manzo, unaonekana. Oh, hiyo ona. Ona matovu yao. Nĩ kwĩ ati. Ambao nzunge, yani ki, mũtakũlasya makũlyo mama. Na aũme ala angĩ mũtwĩthukĩĩsye. Ũkwati. Ai, we, ndũkewe mũndũ ũkũlya ng'ania wenda kyaũ. Ai, nĩ minie, ũkwati economy. Na especially during Wenda mbe ĩvinda ĩkĩ aina kyaũ nĩ kana. Especially ĩvinda yu? Ah, Ken ĩvinda yu, okay, he was a real great of mine. Friend, eh? Ona yu tũtũndũ, lakini nĩ twaniwe nũndũ wa, Yeah, nũndũ wa shughuli. Ma shughuli. Sana wenda, Yeah. Akitambia. Nũwe, ekana nesi, yeah. Tũivu wendete. Tũivu, Ken, ĩla waĩ Ken. Ona kau yu bado nĩ Ken. Nĩkũlikana ĩvinda Sano, ĩla waĩ Sano, mwĩthukĩĩsye, twamwĩthukĩĩsye, atwĩna Kaslim, ũketha Kaslim ndo ichumwa. Wanu, kĩvende. Kwani, mwĩthukĩĩsye. Ah, ona ate kuna ndanzi, Ken nĩ twaendaa vandũ tũkalika club. Kĩkausũa, twĩw'ĩka twĩ vau. O mana. O mana manane. Tũke kwoneka. Ĩĩ. Ĩvinda yu twĩna kina Kalusi. Ehe. Ũla Kalusi wa Switzerland. Wa Switzerland. Kwa hiyo true story. Yeah. Aya, mwende ena syana syake, akina Jugen. It's a true story. Yeah. Kalusi Semba, Switzerland. Ona neza ndukole nukamba. Yeah. Kalusi kuone ba matiliko. Ehe. We, ĩĩ. Kwatuma vau. So, ndũnesa nzũngĩa, lakini kwa aũme ala ningĩ Ĩvinda yu, twaĩ na mbesa, na twaĩ maselebu, na twaĩ nguma, na twaĩ nguma, na twaĩ na vinya. Ehe. Ta ũla wĩthaa na bisengo mpaka ũno ũmũnthĩ. No, waile kuyaite kwa. Ndikola niko. But anyway, tuyambĩĩsya. Masini nĩ ndina ngiri na kabila tofauti tofauti.